Shalom. Dihamu amanami dotina nami suak songoni ianak kon nami napo sobulum alai neng masuk nama kita tu prosesi neng masuk nama amang patita do sude parhalado neng makobasi parminggota di baga sadarion dan mengurangi sangat muna amang dot inang asarap jonjong mahita. Dihamu salut nama nami nanami sian hami sudi parhalado ni huriata KBP Makasaron pasahaton selamat hari Natal matuhita saluhutna. Unang mabiar hamu hai barita halalas ni roha gudang dohubuan tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi. Marsoba mahamutu debata pasangap jala puji hamu majahuba laos maredde mahita hudul mahamu saluhutna. Olopon rajai Burabinani dosai Marujuk mandisi Ainungaro mesiasi Membuat damai Membuat damai Membuat damai Mar hite goar ni debata ama Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus Dohot goar ni tondi perbadia na tumo palangit dohot tanoon Amen Nunga patar hangoluani Jala nunga huida hami jala nunga huhatidak ko kami dohot huhabatar kami tuhamu hangoluan na saleleng nileleng na dilambung ni amay hiyan jala naung patar di hami. Haleluya. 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 Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami na di banua gijang, maroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon, alani dilehokodo anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana, na mangido mahami nuaing tuho, sur matodim na badiai turohanami, asa manahak kami sahat ro di ujung na di bagasan haporseaon na sitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 40 ayat sada rodi 2. Ria mahita sasude mamuji debata irma rende tabe aidonatama diukap debatatai balu aginjangi surudo anak nai hangoluatai Tangyo kamu mapati di debata di pesta Natal na parjolo sadarion, iman atar surat di Rom 12 ayat na parjolo. Na huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu na badia, na hinaholomohon ni debata, ima hadaluaton ni namarroha, ima sahatna atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na umparto patimi. Amin. Tauduti mamuji Tuhata marhite bukwede nomor 56 ayat 2-4. Raja nasangap Tuhan desa luhut nina mengusut ni tanoon alani mana di hamago tasombama iban tasombama iban raja. Oh Yesus Tuhanku, say nang puji aku pambanmu dia pardosaon. Ay gabe jolma, oh mokop ahu tasomba maiban, tasomba maiban, tasomba maiban, rajata. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale debatanami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami. Rikot doa siniroham disalhut hami halak pardosa. Alani ido bahen na serep hami diri nami sadarion tu jolom. Jala parhatot hami.
Tung na jot do hami manibil siyan akka dalammu na badiyay songob biru-biru na lilu. Sayu nagpabali hami siyan julom ala ni dosa nami. Ay dang di halomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagadukan nami dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulion nami nasa saday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham marhite-hite panidangion dohot hagugoon dito di parbadia. Asa tarapul situturo nami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amen. Tabegeba baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugakku tu hamu, gurho kamu masyianau, ay nalabbo doau jalan aserep marroha. Asa dapotan hasangapon tod dimuna, ay labbo doau gakku, jalan yang dohot haporsahanku. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite korpunguan Naomi. Tauduti siar bukwede nomor 51 ayat 3 sahat rodi ayat 4. Tatangihon mahata ni dibata turpo epistel di pesta natar paljolo sadarion ima natar surat sian pesalmen 140 ayat na parjolo sahat ayat na pasapulopatton tazahama marsikat soring. Haleluya, puji majahoba, hamu ale akka sian banwagijang, puji hamu ma ibana di akka banwagijang. Puji ibana sudehamu ale aka surusuruanna. Puji ibana sudehamu ale aka paranganna. Puji ibana ho ale matanyari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang akka namarsinoddangi. Puji ibana hamu ale aka langit, ni langit
binatang dohot amu ale aka aik na di atas di langit. Ikop pujion nasida maguar ni Jehovah, ay maddokon ibana jadi martoppa ma nasida. Jala ibana pahot akana nasida roh di saliling-lilingna, dibahen dosa da aturan jaladan halos. Puji ma Jehovah, hamu ale akka nasian tanoon, akka binatang di laut, rodi sude akka lung. Oh ale api dohot ambolas rodi timus, haba-haba na pasauton hatanai. Hamu ale akka dolok sude akka robean, hamu ale akka hau akka namar parbue, rodi sude hau ares. Oh ale binatang dohot sude pahan, aka gulungit rodi aka pindong. Hamu ale akka raja ni tanaon, doh sude akka bangso, hamu ale akka pangarajai, rodi sude akka panguhum ni tanaon. Hamu ale aka doli-doli dohot namar baju be, hamu ale aka tua-tua rap dohot aka na baja. Ikop pujion nasida maguar ni Jehovah, ay sasada guar naido na tumibul. Diatasi hamulion naido tanoon dohot akka langit. Jala imana patimbul sada tanduk di bangso nai, bahen puji-pujian di sude akan naniasianna di anak Israel, bangso hasol hotan nai. Haleluya. Ido sahatna, martua do na tumangion hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata, marhite pokor punguan parare Kamis.
Tauduti memuji Tuhata marhite buku ede nomor 57 ayat 2 sahat rodi ayat 3. Eta ale dongan tu Bethlehem ita sombama dada disi na dinolong di para sirohai debata amai asangapon di debata dame ma di jolma las ni rohani debata ajolma on muse tahatidak ko maha porsiaw tai songon hari tidak ko ni dongata saha porsiaw de sadok portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di haud na pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu syamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanaon mangulumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasasan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihangaluan na sorasuda amin. Tapuji Tuhata marhitekor punguan Deborah.
Sunggul-sunggul na parjolo, di bagasan sadarion papungu pilihan tujolo dahita, tupak diakoni sosial tu caritas emergensi HKBP pusat. Napaduahon, duksipul permingguon di patupado marulaon na badia tu sude ruas nang makatidakon haporseaon. Napatuluhon, marsogot tanggal 26 Desember 2023, ima Natal paduahon, masuk pukul sia 00 wita. Napaupaton, dung sipul sunggul-sunggul, di pasahat do songon tali kasih huria tu akka ruas na mabalu ama dohot ina suang songoni nang tu situa na purna bakti. Tikion di pasahat tami ma tiki. Dia mo manami salun na ruas ni huria omatikina lau pasahatun ni huriata tu sude ama dohot ina na mabalu di tonga-tonga ni huriata tali kasih pabua huriata dohot dorap marlas ni roha dohot tamu di huriata lau soni di arina talon lau soni nang tu sude akadonga paralado manang donga situa na purna bakti laus disomma tikina nang pasaton nami tali kasih jala soni nang tu akka manami na mabalu dohot apurna bakti dohot almanak si pasaton nami asa dong pakyota lau paihutihut tong majaha sian hata ni debata sigan upari soni marau pasatama tu sekretaris asa di jahon garwarna laus roma kamang kenang tujulan nomolonong di jaha warna asa ternunur manon asa boy dingkan hatop merdana pertikiat atau pasatama tu sekretaris. Adorang sohujau hami akka ina na babalu dot amatta na babalu hujau hami ma ketua diakoni sosial dohot seksi diakoni. Jadi hujau hami ma akka ina na mabalu suak songoni ama na mabalu di huriata parjolo hujau hami ma nyonya eje sitorus ce boru pajaitan. Nyonya M Silalahi M Boru Siahaan, Nyonya Situa M Sormin R Boru Pakpahan, Nyonya Hatambunan D Boru Pasaribu, Amang Saud Napitupulu, Amang Saud Rudol M Siahaan. Selanjutnya Nyonya L Purba Inang E Boru Damanik Opunggeo. Nyonya MD Sitanggang M Boru Sihombing. Nyonya AM Sitorus LR Boru Sirait. Nyonya Dr. Randus S. Sitopu L. Boru Manalu. Nyonya SH Nenggolan AS Boru Panjaitan. Nyonya P. Sinaga L. Boru Panjaitan. Nyonya M. Siringo-ringo H. Boru Sialagan.
Nyonya TML Tobing LS Boru Siregar, Nyonya RH Sigalingging Dr. Randa B Boru Lumbat Turuan, Nyonya PR Manalu J Boru Simatupang, Nyonya Ewesia An R Boru Putar-Putar, Nyonya P Aritonang WE Boru Sihaan, Nyonya AWR Situmpul UR Boru Simanjuntak, Nyonya Dr. Randus Asilaban LS SL Boru Siahaan, Nyonya Situa M Aritonang Situa D Boru Raja Guguk, Nyonya R Simatupang A Boru Nababan, Nyonya SE Sinaga R Boru Raja Guguk, Situa Gelises Simatupang, Nyonya J Huta Barat S Boru Marpaung, Nyonya W PP Simanjuntak I Boru Huta Barat, Nyonya F Pakpahan C Boru Huta Barat, Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat, Nyonya K Sitorus K Boru Huta Gaol, Nyonya H Simanjuntak F Boru Siahan, Amang Situa G Lises Simatupang, Nyonya M Tambunan Ulipa Boru Sitanggang, Nyonya Nenggolan Pusuk R Boru Sianipar, Nyonya W Naibaho K Boru Pasaribu, Nyonya V Silaban P Boru Pakpahan, Nyonya S Sitorus R Boru Manurung, Nyonya Situa Dr. Randus P Sibaranika Boru Hutahayan, Nyonya PO Tambunan H, Nyonya PO Tampu Bolon H Boru Tambunan, Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul, Nyonya DJ Lumbatobing R Boru Simbolon,
Amang B di Bataraja. Sonari sahak mahita pasaton talikasi tu amang situa naung purna bakti parjulu hujau hami ma amang situa di pangaribuan BA. Amang situa W Purba, amang situa JB Hutagalung, situa D Boru Raja Guguk, situa Dr. Randus TS Huta Barat, situa Dr. Randus M Sinaga MBA, situa V Situmorang, situa Dr. Randus P Tapubolon, Mulia tema. Tauduti marhite puji-pujian sian punguan kor ama Ebenezer.
Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 50 sia ayat sada do ujungna huhut papunguan pelean. Bejo
sada. Oh Jesus ke hopoje oh anama be jolma ho ito poto do lanjut. Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga rajaya ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hulak ko kami muse pasahato selamat Natal tuhita kamanga kenang selamat Natal madihita. Jala molo ditaringoti jala didok selamat Natal totua dong domanang napiga pemahaman dihita. Lau mga tusi, jala mga lapati, manang memaknai, Natali di bagasan ngulutta. Adong do namadok, Natali ima jupang haluaon di jolm. Adong do namadok marhite Natali, gabi sesa dosa marhite Jesus nang roto tonga-tonga ni pertibion. Marhite Natali gabi jupang mahadameon na padamehon debata dohot jolma manang padamehon jolma tu debata losong ni nang padamehon jolma tu jolma do padamehon jolma tu dirina alayadong do musenom marga na sejujut lupa hita ia Natali manang molo memaknai Natal nau marga di bagasan ngulu tamadok nunga songgop harajaon ni debata manang nunga ro harajaon ni debata di tonga-tonga ni portibion gabe rapi tadohot debata di portibion apalano marga muse molo tahapor siai debata naung roi songgop mian mangula di bagasak kita jala gabe rap dohot tita di sudi panggul miton di nguluta siganu pari pemaknaan na songonido asaboy jupang hata ni debatana na yung sibigyota di bagasan sadarion. Imana di surat to di Lukas 2:15-20 songodia akaparmahan. Boy na sida memaknai kehadiran ni Yesus di tonga-tonga ni pertibion dinaro suru-suruan ni debata pabotoh tu na sida gabe boy na sida bergerak berjalan mangula bahkan mamari tahun taringok tu Yesusi. Tapi hutihut mahujah siya Lukas 2 ayat 15 sahat tu ayat 20. Jadi dinalawi yaka suru-suruani siyan nasida do pagijang marsi padohonan maaka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon
napi nabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatop manasida laho tu si, gabe ju pangsa si Maria do si Joseph, dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asa dung di ida, di bari tahun nasida ma, buah-buah naung di hatahun tu nasida, taringo tudak danahi. Jadi sude nau begesa, longang bedo, siala nahi natahon ni akka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena, jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani, di pasangap jala di papuji-puji do debata, ala ni sude na binege, jala nani ida nasida, songon naung di hatahoni tunasida. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Lukas 2 ayat 15 sampai 20. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke sorga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita. Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya dan merenungkannya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji dan memuliakan Allah karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat, semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Ido sahab. Takas do taida boha respon ni naung makilala, naung sahat di bagasan nguluna, harajaw ni debata, manang naung di ida harajaw ni debata di bagasan nguluna, gabe adong semangat mangula songon akka parmahani. Gabi adong sada kesepakatan di nasida naing borhat nasida tuhuta Betlehem lau marnida nani pasahat manang naginobarhon manang natinonahon ni suru-suruan itu nasida. Beta hita tuhuta Betlehem ninna nasida sama parmahan. HP sasitongna molo parmahan selalu do mengutamakan nadi ibana. Mengutamakan na pinarmahan. Dan apalah serap boy bersama-sama parmahan tunasing apalagi di daerah na di Palestina manang na di Israel. Ala jarak macaita kasdo dia kaparmahanan ala boy do di parmahan sahalak manang napiga dorbia manang napiga domba si parmahanon di sahalak dan pola di padomui tu domba-domba na asing. Patuduh di si molo parmahan ni dirina do say di sarihon jala di manato di jagahon ala majaga arta na pinarmahan na manang majaga arta ni halak na pinarmahan na alay taida manakid di son dung ro todi ni debata manang dung ro suru-suruan ni debata di tonga-tonga na sida gabe di sido na sida adong terdorong termotivasi lao masyat tusan masyat toan gabi boy na sida bersepakat berhat tuhuta Betlehem. Ala ro barita na luar biasa na sosomal di hilala na sida. Ay ro suru-surua siya banwa gijang nama doktu na sida una kamu babiar barita halalas ni roha do na huwot tuhamu dibuan barita las ni roha tuak kaparmahan
hal na luar biasa doi di ngulu na sida, justru nama bain na sida haruar sian hadirion na sida tu hadirion nai baru. Jala sian hadirion nai baru di parnguluan ni parmahani sian halak na so diperhitungkan, sian halak na so pola diakui makatai dinatorop. Apalagi lau mabaritahon barita las niroha. Dung di pai baru na sida, gabe dimampuka do na sida, laho mabuan misi na baru, barita na baru, marhite sian semangat na sida, ala naung di jakon na sida, ala naung di jalo na sida, harajaun ni debata mangula di bagasan nguluna, harajaun ni debata naung sahat di tonga-tonga ni Portibio. Jala parmahani dung di baritahun na sida namasay, jala sahat na sida di huta Bethlehem mamereng si Maria si Joseph dohot poso-posoy. Di sido na sida las maruduk ni roha marsoba tu poso-posoy, marsoba tu Jesus na sorangi, marsoba tu Jesus na baru tubuhi, na laos hapapatar manang hataridani, naung songgop harajaon ni debata di tonga-tonga ni Portibion, gabe takas do di patudon na sida, hauduhon do taserepon ni roha. Jala akasisiani dung marsoba na sida tu debata, dang lalap na sida, manang dung marsoba na sida tu Jesus, dang lalap na sida holad disi. Alai justru haruar do nasida siani mulak tulaon na alai dang lupa be nasida di haso sorang manang di barita nauli barita las niroha gabe marulo polop do nasida mamuji do pasangapod debata ido didok nakin di ayat 20 mulak manasida mamuji dot pasangapod debata di bagasan nguluna ala naung jupang jala naung sahat di nasida barita nauli jala nunga sahat tu nasida hapa patar do tasasaur ni harajaun ni debata di ngulu nasida ima nataida sian aka parmahan alai Roma muse si Maria nunga tabi ke jamita na bodari si Maria na begitu menderita sasitong nanggo secara pamikirion haportibion alai dung haruar ibana sian pikiran haportibion dung di idai bana hasangapon ni debata dung di idai bana debatado na saur tu ibana sianido ibana gabe boy haruar tulas ni roha bahkan na mamuji do pasangapon debata ay sugarita jaha muse kembali jamita di minggu na salpu luar biasa do pamujion ni si Maria tu debata ala dengan bahasa ni debata. Aleda kolam mamuji ibana taida mamusenaki di turpuhon manang di ayat nong tajahanakin. Iya si Maria di peop do saluhut na hatai jala di pahusor-husor di bagasan rohana totong di tiop jala di hanguluhon jala di pahusor-husor di bagasan rohana patuduhon. Harajaun ni debata naung saur tu ibana. Harajaun ni debata naung songgop di bana, totong di peopi bana, jala totong mangula sian nguluna, babua debata naung mangula jalamian di bagasan ibana. Sian na dua halahido manang na sian dua sosok na taung taida na kiditurpohodo nagabilaus jojo di hita, lau mamuji do pasangapod debata, marhite topik songon topik ni ibadah ta manang las ni rohatta di bagasan tikion songon nau taida di acara tai saluhut bangso pasangap buhut mamuji debata siani do hitaneng jowon na lau mamuji do pasangapod debata babua naung songgop harajaun ni debata di hita mauliate ma di debata di pasonggop harajaun na di tonga-tonga ni Portibion. Namar lapatan nunga mangarajai debata HP di nguluta, nunga mangarajai HP debata di tonga-tonga ni keluargata, nunga mangarajai HP debata di tonga-tonga ni Portibion. Asam molo debatado nong mangarajai hita, molo debatado nong mangula di hita, sianido hita didorong song naka parmahani.
Sianido hita di josong na kaparmahani asa gabe boy hita. Hapapatar do tataridan ni harajaw ni debata di tonga-tonga ni Portibion gabe boy jupang dihita hasadaun kesepakatan lau mamuji do pasangapod debata gabe jupang hasadaun lau madapot to debata di bagasan ngulu. Asa ngolu ni naporse hape dakola diri na naung diselamaton, dakola diri na diporluhon, alay dohot do halak na asing, dohot do akan na humaliang na naing jowon na marsada, naing jowon na rak borhat, naing jowon na rak mamuji do pasangapod debata di bagasan parngulota si ganupari. Lam tarida may parbuin ni natalot tutik kinaneng ro di keluarga tabi, masih ajak kanakon nabi, masih buan keluarga Nabi rak mamuji do pasangapod debata. Saya tapahulak tapahusor-husor di bagasan rohata song tahun marturia di 2 tahun 2007 masih buan donganna buan sadanari tabuan kanuptiki akan narap dohotita lau madapoto tuhata lau madapoton parsaurata di tonga-tonga ni huria nang diharajaun ni debata. Di sido asa patar dalam tada naung marulo-pulo pita marlas ni roha hita majalo harajaun ni debata nong songgop di tonga-tonga ni Portibion marhite Jesus Kristus nong sorang na gabi jolma sarupa dohot tita gabi jolma naolo tumaon si taonon manaon na berini songok kita asa boy jupak kita imahasesan di dosa jupak kita haluaon jupak kita ngulu na manotong ngulu na saliling ni liling. Ima nang jojo di pesta natalon na perjolo tuhita songon na pinatupan ya kaparmahani alay laos paduahon di jodo hita marhite turpuk sadarion. Lebih aktif, lebih margogo songon aka parmahani. Ditinggal hodo pinarmahan na borhat na sida. Tuhuta Bethlehem lao madapoton poso-poso na sorangi marnida na pinabotohon ni suru-suruan itu nasida. Naing mengajak kita do turpuhon lao patujulohon mangargahon borhat madapoton debata mo borhat madapoton hatani debata borhat madapoton persaura do debata unang dililiani akan di Portibion, unang dililiani akan nama pasonang-sonang sabing na di Portibion, alay iko justru patujulo otama lomo ni rohani debata di sido asa tarida na marulo-pulo marlas ni rohahi. Boy do ka mga kainang di piga-piga halak di tonga-tonga mungkin boy do sudah hitahona. Gabi umarga aksesoris Natal dihita sian roha perbagasan lau pajupang do tuhata di Natal. Aturan semangat Natal do nang tubuh dihita alay ala ni aka na di Portibion aksesoris ni Natali gabe lupa hita di aka partikia pe gabe lupa hita di pamujio tu debata. Alaragam nuaing dipakai jolma di nalaho patuduhon songo dia ibana marnatal alay jut gabe hilang maknana. Bodo rata songo kami nakipagi ton marputo mahami ay diro nang di marputot na rohak rupani patuduhon na hadon nuaingon natal na tutudo di bagas sa roha nami manang nahulan nang law patuduh tu jolma na di Portibion na nong siap-siap marnatal hamin na rohak rupani. Alay ko la kamera song ni sudiro no marsiado marfoto ati sa isong nido na budari tertonga siyo nga sahita ibadah alay sa jam 10 atorus do pe go marfoto pani takuboto dia pe makna ni alay hita memaknai masing-masing alay sotung do gabi umarga nalau marfoto nalau patuduhok go barata sian Jesus na mangula di bagasan rohata na mendorong na memotivasi hita lau patupahon dohot lau borhat marsoba tu ibana patupahon parsobao tu ibana sian nguluta
dohot sian pardala natta do sia sude panggulmi tota di tonga-tonga ni portibio. Permahan naso diperhitungkan justru dipakai nasida do momendo kesempatani lau romar sobatu Yesus alai hudo nasida lau mamaritahon barita nauli mamaritahon taringo tuhatu tubuh ni Yesusi tu nahumaliang na justru gabe sudi halak heran sudi halak tersonggot mabigi ay parmahan mamaritahon barita na bulun barita las niroha di tonga-tonga ni Portibion. Song natarok nakin molo marputo hita laos dalat tamay asa na negatif rupa ni na marputo i dalat tamay law mamaritahon barita na uli do takas unang holan na patuduhon ala bagak marsalon alay bagak ni hata ni debata mangula di bagasan rohata ido na naik patuduhonot asa bermanfaat jalaboy tapake sude momen di perdalanata di tonga-tonga ni Portibion momen na tapake di Portibion gabe hasa sahat ni barita nauli song na pinatupa ni aka parmahani totu yakid duao molo parmahani dapola digati paheanna siap parmahanani do na sida lao madapot do marsoba dohot mamaritahon barita nauli berarti sian kehidupan na sida sehari-hari sianido na sida lao patuduhon parsobaun na sida hauduhon na sida tu raja na sorangi lau songoni doh mamaritahon barita nauli lau sido nang jojo sian kondisi do sia kehidupan ta sehari-hari nang disipak yota lau mamaritahon barita nauli takuboto rupani manang nabuha pikirat na perpudion dia liturgi luar biasa do sian pengalaman nabudari takuboto mang nabiga danahi atar ditio parotas alaidang dijahi harotasi namar liturgi nasida sapialong do sema mula marningo taladang boy dijaha harotas nai ahro nang liturgi kin narohana ido sa sitong na dasar ni liturgi na julu asadong marsipajojoro didok dihala di huriata manang dihala Kristen dang namar liturgi nuaing dengkad do diketik nin natong pani di SMS emer liturgi hamu adengkad do diketik don lau jahau di gereja nin narpani dangi anggo liturgi na sasitong na do napajojorhon disengaja do di gereja mula-mula manang sahat di Tanah Batak huria manang hak Kristenon dipatupa ma acara Natal dibagi ma ayat si jahaon alay si jahaon ni dang masa majaha Bibel ikut luar kapala doi Jeng kuno ngodang pola luar kapala behola dana ma nabuy pajojorhon tanpa membaca asing ni baik kumajaha majalah tabu-tabu dunia nadanai alay say Natali law so diboto do manangahan ani dok nai asugari disukus sada-sada namar liturgi na tuari na majahai paling radu tu duhala namar ningo tahado liturgi mi ipe hola nayak nei do anggo hata-hata nei dang diingoti paling mamolo di do dimuda na termurama diingot alay anggo danak namar liturgi na budari asugari tasukun wange sugari tasur mar liturgi sonari pasti do diboto musema dok liturgi nai nang peswadong majaha nang peswadong ditiup ido sasitong na strategi na jolo dibaen mar liturgi asa boy gumudang halak na majaha hata ni debata bahkan na gumuda kalak mamaritahon hata ni debata makajongjokon hata ni debata di tonga-tonga ni Portibion songonido nang di Natal umum anggo nuaing Natal umum agak itu luar biasa anggo di tradisi dia kahurian na julu nadong do Natal kategorial ama ina na poso ak kaparsahutaon wilayah do na asing alay di padomu may muse di sada acara dung law madapoton di tahun di hari Natali ima na ginuaran na Natal umum. Jadi gabi di gudang dono ay memahami di Natal umumi ma dihatutubo ni Jesus sampai sadarior do sa sitong na. Gabi dianggap na budari inama Natal Nobel ga ayolo do molo dakpoton ya di sope song nido torop na par minggu mulati mapuji Tuhan luar biasa. Alay sotung nasala do persepsi na sotung gabi dihisido di lala Natal
Angko sasitong na minggui apet do sasitong na alai ala disi tadoguari natal umum disi maro sude ama ina do di badomu songon sistem ni liturgi na bodari ido di natal umum. Alai anggo nau marga do honota parningota di hatutubu ni Yesus iman tadoguari natal pertama do natal kedua. Yesus tunggu modang narona bodari sian natal kedua tu mersugu tak kamang. Moloro nabodari iko Roma mersugu muse jamsia. Alau marga do natali ay manomunomu do pita nabodari hape seta tomu dung madok roi bana mertabuni hita bah. Tak cocok kate. Roma hita jamsia mersugut. Asa tutu naung dohot hita marolo polo marlas ni roha bahkan naung tutu tajakon harajaun ni debata mangula di bagasa kita dakola persatokinan dakola sahali alai secara kontinu terus menerus di sude kondisi manang di sude keberadata Roma dapoto debata rodo pajupang do debata Roma muji do pasangapon ibana imana padua hunda patuluhon naken sian ngulu ni parmahani ro na sidadakang asal rosongoni ala itung takas do na sida marsoba. Marsoba tu raja na baru sorangi. Dang perduli na sida manang na baru sorang pe manang baru poso-poso pe. Ay sugari di halak batak ka poso-poso na pala si sobaw ni ilo donod na ay sugari halak batak kalay sudi. Ay baru tu berbedang adong dapat dibotoy manangahanin. Alay na sida dang mamereng songo dia habal gaon na songo dia pamatang na alay di ida na sida debata naung rotu tonga-tonga ni portibion debata naung sahat di tonga-tonga ni portibion ido mabenda sida asa marsoba na sida tu poso-posoi asa lo sido ko barat di hita di ngulutan waing di naung masuk kita tu harajaun ni debata parsobau tu debata marhite na mga lehon rohado pikirata siya nasa nguluta marsoba di bagasan hahormato tujulu ni debata asugari tapabalik kakay nang alay nak pala nung tersinggung johi tahulan na mga leon owasan na lebih luas doaw tu aring tu ngulu parhuryot. Di parmingguon na gudangan no ang las rohata markor tujolo mangadup turuas ni Huria. Asal songoni sa sitong na mulo markor mangadup turuas ni Huria na festival do guarni. Anggo di jolo ni debata di Huria sa sitong na ikom mangadup altar do lau marsoba tu debata mangedehon puji-puji tu debata. Ido sa sitong na. Alayong kunuang molo so di batu jolo asong na sopas. Apalagi nga cantik. Hapi dang arong mamereng. Sayang nay cantik nay. Ganteng nay. Alayang ko sa sitong na teologi di hitalaw marsoba tu adopan ni debata. Marsoba songon akaparmahani. Ikon na mangadop tu ibana do Roma dapot to ibana. Dang mamudi ibana. Hado na jolo tiki paresa sami di Sibulga tapteng nias. Marsol ma sahalak padita do sahalak bupati tapula do no kuguarna isi padito do isi bupati on. Ala ro bupati on dibuan timna adong tim pokal group manang tim paredena. Jalat terjago do tong paredena on. Diusul homma masuk majolo di tiki ibadah pokal grup namion ngahubuan on sian kabupaten baro paditay ding kamay ninna alay dang dipikir paditay tujulo na sida sude torop alay dipudima paditay hut maragedda paditay dipudima soni gabi muruk mapaditay keserhamu tu sapingak kamu sude ninnar pan tersinggung matong ang mga bupati on masa dipageser-geser kapadi dinami sahat do itu kantor pusat di tiki ala tersong na jonok tu kantor pusat jol manay. Bahkan ikon papidaw do siya kurey hutakku doy garejay hutakku doy ben nahubuat tu si paredenin. Berarti kehadiran dia, kehadiran di banda dang na lomar sobat tu debata lau patuduh paredenodo tu jolma nagabe sesong na patuduhon hajagodoy do tamalon do tagantengon do ta cantiko doy tu jolma nator. Asa gobaran ni persobau tu debata iko sia tulus do bulus ni roha tanpa merpangai tu diri
Molomar pangai tu diri do berarti nunga mengalihkan persobau tu debata tu diri na sendiri. Molo aka parmahani sian nasa hadirion nado rotu ado pani debata rotu ado pani poso-posoi marsobba patuduhon hauduhon dohot las nirohan nasida dohot hapor syaun nasida ala debata naung rotu tonga-tonga ni potibio. Nuaing adorang so taida na paupaton sian ngulu ni aka parmahani taida ma sian ngulu ni si Maria. Macam luar biasa do songo jamitan nabudari boha penderitaan mana si tauno ni si Maria ala ikon mengandung ibana dang pada waktu na sasitong na sian sudut hajol maun aidang bersuami do pe ibana. Bahkan molo taida sian sudut ni paruga moon dot budaya pasti do song nandok ni panditatan nabudari itu tindakan yang salah yang patut harus dihukum. Alai dang marga dang ubiar ibana tu hukuman ni dunia. Dang ubiar ibana tu hukuman agama, dang ubiar ibana tu hukuman budaya. Alai justru melampaui siani tumi bosiani ai justru gabe puji-pujian do di ibana na masa di bagasan nguluna na masa di bagasan dirina nang pehailau ni menurut manusia menurut dunia ala debatana saur debatana rap do ibana debata naung sorang di ibana di sido ibana gabe boy marlas ni roha bahkan gabe di pahusor-husor masude baritai di pahusor-husor direnungkan di alason masudi baritai di bagasan nguluna jala ido memenangkan jiwa ni bana memenangkan ngulu ni bana mengadopi nasa paruki asa sai tapai hutihut sian ngulu ni si Maria sugarita jaha do takkan nyanyian pujian sian si Maria na luar biasa sian si Maria boya dong lompatan baru di bana sian lompatan naba ben ibana ikon bersembunyi di portibion alai justru gabi haruar ibana menunjukkan identitas nibana menunjukkan diri nibana patuduhon huaso ni debata di tonga-tonga ni portibion los ko barat do tu sudah hitan wae ngakamanga kainang halak na tutumong majalo Kristus halak nang tutu majalo seorang Kristus di bagasan gununa dia akan punya lompatan baru gabe lamar situtu lamar gogo ibana lao makatidakon huason di debata makatidakon Jesusi di bagasan nguluna dan gabi sumuru tibana ciang nguluna hape nuaingon nate gudang dalam sumuru tate asa mula muse taingot saratajo taingot unang sumurut marsugut naron waing tu marsugut kon ulak konok kudoi ala sei holsoad do iba di pesta padua di sono lo ma gabi hulan 30 halak 40 halak bah edi do naing na holan sedari nedo alai totop mata batuduhon ikon adong lompatan baru marhiti sedarion rapi tamar saur rapi tamamuji pasangap debata di ibadah tatu marsud alai dakola di ibadah sauna tadok alai naing madi sude parnguluot tamanang na di dia hita di paborat manang di dia hita mangula molo di perkara juat tape patuduhon tama songo dia debata naung mian mangula di bagasak kita debata naung hadir di bagasan nguluta gabe dohot tita lau makatidakoni alai no marga jolo tapa husor-husor di bagasan rohat tahanguluho di bagasan rohat boy do gudang nuang jol malo makatidakon alai dang adong di bana jut mai di dok molo di hata batak marpullung mai du tahe marpullung do tahe jago marpullung alai dang na dihanguluho di bagasan dirina alai yang go si Maria dang na patudu-tudu tu jolma dakkola di barita hosongoni alai di pahusor-usor ibana do dihanguluhon ibana do diresapi ibana do boha ngolu naung di pasahat debata tu ibana ima gabi hasorangan ni si paluai jalan nang songoni ma dihitam merenungkan targudang do manggo barhok kita halak batak atarotik merenungkan alai marhata gudang tabereng mana sugari di leon hita maka kesempatan makataya sonari torsudiru maka marhata
Maul do mabigi dongan na, bahkan merenungkan ang dongan nai. Lau sadong do gabi herago barat di halak bata kalayon ola kritikan na raun na kritikan untuk mamacuhita sa budinggan. Gumudang do hita makatai siyang mabigi. Gumudang do hita makatai siyang marsiajar. Gumudang do hita makatai siyang napahusor-sorho di bagasan rohata. Berbeda do ngata Jawa, aku mau temang tutui. Mula do ngata Jawa ni na gumudang do merenung, do pahusor-sorhon siyang na makatai. Hidupin na labok na siya makatai. Ala yang go hita basa belga suarata. Ala si berusaha do hita, mabay suarata belga asa dibigi do ngata. Ay makatahi ta makatahi to kalhan. Mulu belga suaraku bigyon nama say berusaha berlomba suara besar. Ido no ay nguluta. Alay tapa coba mata pahusor gumudang mahita mabigi. Mulu nung tabigi marsiajar hita tarinungkan siani mahita terdorong termotivasi muse madokhata gabe parbue na dumenga do gumudang sian halak dan jolo merenungkan baru makatahon daripada makatahon sejolo dipikiri anomma i gabe jut mahonauhum imana ginoran dan waing hoax asal dipadok dang dipikiri ahana yang sidohonot. Alai mace yargado hape perenungan mana pausor-sor di bagasan rohata merenungkan situasi, merenungkan doa pabahenan di debata di bagasan nguluta asal boy melekat jalata tada bahkan na boy i mendorok kita lao mangula ulota asa boy muse sahatu nomor 5 ima lao mamuji do pasangapod debata songon naung tadok di tema ni Natalta di Indonesia on di bagasa tahun. Molo halak nang takas merenungkan hata ni debata merenungkan pabahenan ni debata di bagasan nguluna. Sianido haruar pemujian mana pemujian nasian roha perbagasan do sian ngolu na manoto. Anggo suadong do perenungan do pe di hata di debata di pabahenan ni debata memuji pehita olo do holan na yuti siborok maredde parari Kamis gaberak maredde masudei nanado di si tanpa direnungkan hata ni dei. Maredde ama tanpa direnungkan isinya dei asal di deh songoni gudang do songoni hita. Alai molo nong tarenungkan boy mata hayati, boy mata hanguluhon, do natai dehoni, do hata na tahatahoni, jalagabe pujian me di debata, jalagabe pujian me di debata nong sahur do tita, nong rap do tita di tonga-tonga ni pertibion. Ido ngulu ni naporsea, ido ngulu ni halak, naung takas mangulu di bagasan harajau ni debata majalo debata, gabe puji-pujian dot las niroha nguluna, gabe pamujion nang pakatayonna diadupan ni debata. Ima akamang akenang mendorok kita noang lamar situ tu mamuji do pasangapod debata. Sai tapa husor-husor ma di bagasar rohata songo si Mariai. Haso sorang ni Jesusi. Haso sorang ni Jesusi di tonga-tonga ni pertibiodo di nguruta. Siani malam tadaot tadirita. Siani malam dorongon na hita lam marsitutu mangulaon ulaon na hobar tulomoni rohani debata lam marsitutu hita mamuji do pasangapon ibana di nguluta sigano pari asa tutuma naung dohot tita marnatal naung dohot tita marlas ni roha di bagasan tikyon talumobi marlas ni roha sahat tu nama nomu-nomu di haroro ni Kristus padua halihon tu pertibion. Amin. Martangyan mahita. Mauliati matu hadi pasatro hanami diho. Hala di pakulingi hatam do hami di bagasa tikyon. Molo dukubiki hami baritam. Jala huilala hami hasosonggop ni harajau mu di ngulu nami. Di sima hami gabi marngulu na ibaru. Maparbaenan na ibaru. Nahobar tulo mo ni roham. Jala radi hami masih patukutuguan. Jala radi hami laho patupahon lo mo ni roham. Jala totong saya jaramu hami lau pahusor-husor hon merenungkan nauk minahemmu di hami marhiti di arorom di tonga-tonga ni pertibin asalam marsitu tu hami lau mamuji do pasangapoko sian nasa ngurunam
dilas ni rohanami di natalot Tuhan. Rodo hami saluhut na nang tujulong marsoba. Asa tung takas todim mangajari hami marlas ni roha marulupulup. Dinasa ngulu nami manang songod dia na huadopi hami di tonga-tonga ni Portibion. Molo di bagasan hagalio pe hami marulupulup pami ala horo di ngulu nami. Molo di bagasan las ni roha pe hami totong patujulon nami las ni roha nami maradopoko. Ala hodo si sobaon nami. Ala hodo Tuhan nami. Jala ikombar guru di hodo ngulu nami. Di pertama nami laos di bagasan sadarion. Di nahupasahat tami tali kasih tuak kadongan nami. Nang mabalu losong ni nang diaka naposom nang purna bakti. Elek-elek nami Tuhan. Lampar gugamu na sida di tonga-tonga ni keluarga Nabi. Lampar gugamu na sida di tonga-tonga ni nguluna. Jala pasu-pasuamu nang akan na sinakapan ni roha. Laosong ni nang akapoparan na sida marlas ni roha tujuluan ni ari. Jala lehonomu totong hahipason doot parsihawoton dia kanaposom nang purna bakti. Asa sa totong horap dohot na sida. Dinasa panggunuton ni nguluna. Losong ni pasaton nami do toho ng saluhut ruas ni Huriam. Naro di bagasatikyon na tinggal jala na di Makasaron do na mga rato na mulak tu Makasaron. Sudi mapasupasom mo Tuhan. Dia kainganan do dia kaulaw nami bi. Homa rap dohot tami jala homa namian dohot tami jala ho na madongani huut mamasumaso ha. Losong ni Tuhan dia nakon na naing pasahato tuho di bagasan sadarion marhiti padidion na badiay asa dohot na sida pernapu na di ngulu na salin liling na jakon na sida gabi anak na sa totong mangulu jalamian di bagasak ko. Jala tujuluan niari burmagodang huhut makabiari ho di nasa nguluna. Hurupi jala pergugoy ng akanatoras, mamuday mga jari manugunugo kaya nakon na ho Bartolomon ro. Jala totong patawa mo na sida. Lam makanguluhon hatam tujuluan niari di tonga-tonga ni keluarga. Lausong ni sadariot Tuhan ng patupaw nami do parpadanan na badia di julom. Dungsay ibadah nami anon. Luas ma Tuhan, hujako kami hasisan ni dosa na siya ko. Asa ibaru hami Tuhan, mamulus taonon. Lau mamasuki tu tahun na baru di sada Januari 2024 na naingro. Alahu boto hami Tuhan. Tungkudang dodo sa pangalasyon nami, pangalaka nami. Siya nido hami di bagasan uduk do ni serep ni roha. Ro mangido asin ni roham do pasupasum marhiti ulon nabadia di bagasan sadarion. At tunggu di ho mahami Tuhan pasupasum mahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangiyak kami di ho. Amen. Tapuji Tuhata, maridehita sian bukede nomor 615 ayat 1 saturusna huhut papungu pilihan. Aka
Atmahamu marnida tabet lehemi Samba Kristus paluhana imbaru toboe Nuaing masuk mahita tu acara padidion na badia tabuka ma Bibel na dijudotai edi nomor 146 ayat 1 dot ayat 2. Oh Jesus naing tardedi martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang naroroham itu julom mabuan na kadadanahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak konmu. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangiahi ang uluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mabuan danak sididion tangyon hamuma hatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamutulia portibion ni nama doka kasisianna. Podai hamuma salut bangso, didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti salut na hotona honito hamu. Jala ingot ma, saidong anakku do hamu ganupari, rasira saro ajal ni hasyanganon. Manangi senaporsia dohot ni didi dapotan hanguluan, alay na soporsia honauhum sogot. Tanghon hamuma dohot hantan latar surat di surat ni si Markus. Adong maakan na mabuad dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dogma. Luas samuma akadadana hiro tuau. Unang oray hamuna sida. Ay dia kasisongonido hara jaon ni debata. Natutudo na hudohon tu hamu. Manang isip yang ko sosongon dakdanak ibana majalo hara jaon ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul makadadanahi, dia pehom matangan na tu nasida, huhut mamasu-masu nasida. Alani hati dako kamu majolo, hapor siyaw tai, rap hamu madop. Au porsea,
Atau ngalusiamu mana husukutonon na parjulu. Di pangido hamu nuang di dio na kadadana hon tu bagasan nani hapur siamuna na paduahon. Boha naolo do hamma mudaya na komunaon asa di boto jala diuton na sida hata ni debata. Na patuluhon naolo do hamma marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasat mana sida tu debata marhite-hite padidion na badai Roma mo sersaju. Ale Richard Torang Sinaga. Udi di maho tu bagasan goar ni debata am. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan Raja Onna. Rodi saliling nililingna. Amin. Sierra Jamimah Hutagalung. Ale Sierra Jamimah Hutagalung. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan Raja Onna. Rodi saliling nililingna. Amin. Silakan berdiri kembali orang tua. Martan yang mahita. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaho pasatami akadadanahon tuho. Jala di cakon hodo na sida gabe nakonmu marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima rohamdo di akanatoras ni danahon. Sai pargogoy jala ajari manasida. Manugunugu danahon tuho. Asarap na sida taruli di akaarta ni harajaon. Amin. Los jongjong mahita salut na kamanga kenang. Tabuka mabukid deta siya nomor 147, tadehon ayat 6. Saat mata rohani Yesus Panginoon namin. Tugu itu
tapasahat mapilian na tapapunguntulupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na dibanwa gijang hodo haroroan ni saluhut silolo na denggan dot naso libasa. Hupasa tami masya na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam do di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpatsohotan. Hupuji hami maho ala saut sudi tahim naung sinakap mo adorang somarojahan do pehasyanganon. Dang tarabat sibulis sakap mo. Dang sudah tahim na badiyay di bahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di baheni mauliate marohan nami toho. Ala naung saut sakap mo. Ima parsurum dia nakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahon dosa. Ope saya sima roham di hami, to gihon mahami tu anakmu, saibahin mahami gabe si luam tu ibana, asa upan ni halo jaon na hami, ala na tinaon na berniti, dohot hangaluton humoko pami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal kaom mo dot haroro ni anak mo gabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maak kaparhalado di huriam. Mamaritahon barita na ulito sa luhut halak. Naung patar hasangapon mo. Jala nang jupang dami dohot hasonangan. Say lehon ma pitu na ukap to halak si Pilibigu. Dohot tu paru kamo na asing, asarona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Sa rajay masaluhut raja, dohot akasuruan na. Asa diboto na sida naong dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa liling nililing na. Sa lehon gogo to aka na dibagasan pangujunan, apuli aka na marsak, jala palua aka na targogot, say tatap jala odingi aka na pinaburu-buru ni halak, ala ni koarmo. Sa idongani jala pasu-pasu mahami sudi, akan na magudang rodi danak, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliya manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon mo, sa South Malomo ni Roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pari, sa samadusa nami, soon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, dona puna haraja, dohot hagogo, rodi Jalo hama pasu-pasu siang Tuhan dewa tamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tamaho. Di sondakon Tuhan dewa tama bohina tuho jala asima rohana midaho.
di padopakon tuan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutoddim. Amen. Amen. Di hamua manami langsung nama hita tulon na badia alai akan naso makati dako kapur siaw dope boy majolo sumurut lausoni nakana di balian ni huria manang nahona RPP tu akara namangihut madohot marulaun na badia. Dia kadongan nasian ibadah bahasa Indonesia nakin nasian ibadah bahasa Indonesia diatur ma hudulan nak kamang di luar dohot boy muladong dope bangku di bagasan asa boy rap bersama-sama tua kadonga parhalado asa di informasion tua kadongan nasian ibadah bahasa Indonesia asa tangong masuk manasida untuk ikut ulau nabadia. Inang akamanga kenang dina marulon nabadiya hita taatur manon walu halak tu sa 10 halak mahita di joloon alai song na somal ma parjolo man no naka parhalado ni huria baruan no naka amatay nata na hurang sehat asa jolo parjolo no nasida dohot yakay na nami na ikon boy dito gudogo no nasa parjolo nasida baru pe hutitan non alay upang idohami ma parjolo man no siya mukon siya mukoman no parjolo walu halat 10 alak terus sion baru tuson baru no siya gijang do siya luar kamang kenang. Jadi akan siya barisanonan non siya naman non mulak laos di soma di pasahatan non di paulak sloki dohot persembahan na ala siya non nan sebulay sona no tu soma musian non siya naman non arua.
tempat ni selok ini. Aka mga kenang adong depe hudulan di jolo na sektor tamulay ma. Adong depe hudulan na kosong di son. Salinari pangido kami to kadong aparado sa diarahon na di luar dope asa siap-siap. Asa siap-siap. Hujahaw udok kami muse anon di barisan lama jalo ulaw na badia hupangido kami man no perjolo dong aparalado. Nusay dong aparalado akamanami na hurang hipas nagali pamatang na perjulo manon na palagi akan na markreta dorong baru masuk manon musehita perjulo manon na disiamun namion torus tu tonga baru los torus tu baru tu dijangan non tu ulaw na badia. Di Hala Amang Daud Inang, asa dipadatkanlah bangkunya, mengingat masih banyak yang belum mendapatkan kursi di luar. Untuk Parhalado tolong dibantu untuk mengarahkan jemaat mengisi kursi-kursi yang kosong. Ya, karena masih bisa dikondisikan, masih ada beberapa kursi yang masih kosong ya Amang Inang, tolong diarahkan untuk Parhalado. Di sini masih bisa Amang, di sebelah kanan saya masih bisa dipadatkan Amang Inang, iya. Amang Sintua yang jadi ketertiban tolong diarahkan jemaat yang di belakang. Iya, agar nanti pintunya bisa ditutup biar lebih kondusif dalam perjamuan kudus. Ayo Amang Inang, kalau sudah diarahkan
duduknya untuk yang masih di belakang, yang masih berdiri, tolong biar waktunya bisa dipercepat. Ya, untuk Naposo juga masih bisa di balkon, masih ada beberapa kursi yang belum terisi. Untuk Naposo Bulung bisa mengambil bagian di atas di balkon, masih ada kursi yang belum terisi. Ya, biar dimulai amang inangnya, tapa hohoma rohadok pikirata. Jala perludo salinari upasatami taringo tulaw na badia kamanga kenang. Songo guarnaido ulaw na badia do ulaw taon. Asa taparade rohata di bagasan habadiaon. Majalo hasesani dosa siat tuhata. Hidup na sesomal hudok. Ulaw na badia perlu tu akapardosa do. Alay mo lo sumardosa ibana na pula doho marulon na badia. Asa tututa jalo hasesani dosai, talehong marohata, talehong nguluta, jalata kasma tapasahat, jalata pangido tutuhata, hasesani dosata marhiti ulaw sedarion. Asa di bagasan ahomo ma, song nakudok nakin akamata na nataparalado maparjuluan non, mungkin 2 hari barisan non, baru akamata inata naurang hipas asa torbuy na sida no perjulu baru mangihut man no perjulu siamukon baru birako tonga baru tuson baru tugi jangan non tapasaha man no dung saya non majalulo na badia sloki di adong di sita sloki do persembahan akan ang majalo hasisani dosa patut do mempersembahkan persembahan tujulu ni debata ido tabayan teologia marhita persembahan setiap adong madulon na badia tapatu. Alani maride mahita sian buku ede nomor 170 sia ayat 1 2 lausima dalat tamanga rade do trohata do pikirata di nama jalo ulon na badia sedarium. Adong dosa dah muali di nama dosa masa dengan dong muali pasonang rohaki. Dami ni debata na sumurong siyan saluhut roha, ima mga ramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong, ama namin na di banua gijang, hasiroham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay, lehon matod di porbadia tuganup pami,
asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa pos situturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargugui mahami maswadahod diri nami, asa talihuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala sa ditubuhon haporsiaon na mangului, sa itaiti rohan nami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa sa masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanong pinarhamaw ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay, di bahenita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya, asa unak ko nauhum manang isesyan hitaon, ay holan nauduk roha, jala naman olsoli rohana ala ni pabahenan na nasature, jala naman opoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Halayak ka na dohot marulaw na badiya, unang bedioloy sibulis, unang bedidat dati mardosa, tungpa daw hamuma rohamuna siyani, tungko tapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay, paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate, jala ng mulak mangulu humokopamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majumulo rohat tabi, jala lusiamu masukul-sukunon, los jong-jong mahamu saluhut na. Naparjulu. Di parhatuturo hamdo, halak pardo sa hosian hatutubum dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo hamdo dogma olo. Napaduahon namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham neng malua hon waing siya dosam, molo songoni di dok roham dogma olo. Napatuluhod di parhatuturo hamdo naong ro Tuhan Yesus Kristus tutanon, panguluhon pardosa, ibana naong mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jalamane sa dosam, molo songoni di parhatuturo ham dogma olo. Napapatonolo doho manggo tapos siya roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapoduk bema rohata, jala tatopoti madosata, ihuton hamu matang yangod di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jujut hulaw si hami patikmu, tamado honau hummu hami nuaing dohot sugut, molo balosonom mo to hami hobar tu pabahenan nami alayala ni gudang niasi dohot tolong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, nang nilihom mo humokopami, ala ni imaw bain na hami mangido tuho. Asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masudido sa nami, jala leho todi porbadiya tu hami, asa margogo hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, sa liling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna, jala na mauas di asi ni roha ni debata, say sahat matuhamu na ni hapor siyamuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadiya. Amin. Aliya manami na di banua gijang. Sa pinurbadiya magwarmu. Say ro maharajon. Say saut malomo ni roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matu hami sedaro nang uluan siapari. Se sama dosa nami. Son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon.
do tagugon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu salut. Tapuji Tuhan tamarede hita siya nomor 152 ayat sada. Yesus nama morsa dosa ne portebion pangoluhami Yesus nama morsa dosa ne portebion pangoluhami Jesus namamu san dosane portebion sai pasona amin. Atong tangion namu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosagu borongin nai uju tarjay haibana. Di dokma mauliat, dungi di ponggoli mai, di parlehon matuak kasisian na, uhut ma di dok. Jalo hamu ma, jala pangan ma, dagi kudoy na nilehon tuha matean humokok pamu. Bahin hamu ma, songoni bahin panglimutan muna di aw. Jala dong sunna sidamangan dibuat ma panginumani. Di dok ma mauliatin, dungi di dok ma tunasida. Jalo hamu ma, sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru mau marhite-hite guardo nani usehon humoko pamu bahen hasisani dosa sai bai namu masongoni bahen parningotan muna dia atong Roma hamu nungara de sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Laus Marende Mahita nomor 150 tolu. Oh Jesus nang sinian diau na pinar silam. Oh
Marede hita sian buku ede nomor 227. Yesus goloni tadiko odo haporosaki gog di hamadiriku rodina salah kaki Holland musik. Ayat 2. Lam takas mapatuduhon tuawon pakokopi hasaiho haluguton hot maau di labumi musik. Ayat 3. Jakona wai siseanmu nagir-gir tu podami sai surdukon matanganmu hasatong hutiopi. Ayat 5. Rapokhodo mangalo dosa dohot hisapi hai sumurut do pangago anggo di labuki. Ayat 6. Thodi misai tok paian diawoti dobusmi tung patau mau mat
nauna di Golgota di sipasaya sudeu tautang mi di sipasaya sudeu tang mi. Hatondiku tu Yesus maro ailas dorohana manjakonang ho ailas dorohana manjakonang ho. Parsongon hasumba arado sami sesani budani Yesus doi sesani budani Yesus doi. Rahamakholson porsorion mi tu Yesus pasahat sude arsak mi tu Yesus pasahat sude arsak mi. Kalian sudah bisa sebenarnya biar tidak terlalu lama. Sudah bisa, Pak. Saya datang sini supaya gantian. Belum habis. Yang biasa saya ganti nanti dulu sih. Iya. Ya kalian biar kalau kalian saya masih bisa dulu ganti ke kalian toh. Nah, nanti kalau kalian kembali saya ganti dia lagi. Ang Panginoon na chitsude masaro dito gutusur komuse basaro
PPD nomor 155. Buku Logus Adasia 2. Son maho ale toniku dina
No.
lagu-lagu.
35 na. Logo. Peta. Ya. Itu. Iya. Kami di sini bertiga. Ayo. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batali tordiku, jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali tordiku, jala unang tung halu pahon dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluhon ho samsian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala perdingkan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tuhitan na hobartu dusata, jala dang dibalosot tuhitan na hobartu hajahatotta. Songon asini roha ni amamado, tuakaya na konna asini roha ni di Tuhan debata, diakka na makabiari ibana. Nunga takas di batu duhod debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus sumokopita, uju pardosa dope hita. Atong dan lamalua mahita nuaing sian rimasna. Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa papahenaku do Tuhan debata. Olat nion rodi saliling nililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutordim. Amin. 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 Laos jongjong mahitak ka mga kainang tetap jongjok kita gatini na masijalangak kita masitiyo batanga mahita songon na taon ni tabain titiop di iya mundo di siya birang ta bodo menyeberang tangan na tu siya mundo tuwa birang. Maredehita siya nomor 435. 435 ayat sada. Tadi hamba. Mengpolo tondike ay nang dito us Jesus amusude dege mae ay nasroha mandoi nang ne teke dong jopang je
hake tondi nama ngajaria tarban malas ni roha sonang tiki dong jopang Jesus to hake rap mahita madok toluhali horas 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 horas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Udah boleh. Beda pergi. Si agen nggak diundang.